Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паянхи темӑсем. Ваттисем хирти тыр-пула мар, кӗлетрине мухтама хушнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ҫак вӑхӑт ҫитрӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне уявларӗҫ. Ял урамӗ таса та тирпейлӗ пултӑр тесен кашни ҫыннӑн тӑрӑшмалла. Канаш районӗнчи Уҫырма ял тӑрӑхӗнче ҫак шухӑша сарма тӑрӑшаҫҫӗ. Алабай – авалхи йытӑ ӑрачӗ. Республикӑри ҫак йытӑсене ӗрчетекен питомнике ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Кӑҫал палӑртнинчен сахалрах тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Ҫуркунне типӗ пулни, кӗркунне вара йӗпе килни чӑрмантарнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне уявланӑ май ҫӗр ӗҫченӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене те тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне яланах ноябрь пуҫламӑшӗнче, мӗн пур ӗҫе вӗҫлесен уявлаҫҫӗ. Анчах хальхинче ӗҫсем хура кӗркуннечченех тӑсӑлчӗҫ. Сентябрь уйӑхӗренпе ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫитӗннӗ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе ял ҫыннисемшӗн пуҫтарса илесси ҫӑмӑл пулмарӗ. Чӑн та, маларах та ҫанталӑкӑн ҫирӗп тӗрӗслевӗ витӗр тухма тиврӗ. Ҫуркунне типӗ килчӗ. Акӑ Вӑрнарти Знамя хуҫалӑхра ҫак уйра пӗр пӗрчӗ ҫумӑр та ӳкмен иккен. Уйрӑмах типӗ ҫанталӑкран кӑнтӑр районӗсем шар курчӗҫ. Пурӗ 36 000 гектар тыр-пул пӗтнӗ. Мӗнпур документа пуҫтарса Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ. Тӑкаксене саплаштарасса шанаҫҫӗ. Ҫапах та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява сӳрӗк кӑмӑлпа кӗтсе илмеҫҫӗ. Яланхи пекех фойере сӗтел хатӗрленӗ. Кашниех хӑй ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫе тутанса пӑхма сӗнет. Республика экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫпе мухтанма пултарать. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсен ҫакна палӑртмалла та. Уявра ӗҫре палӑрнисене чысласси те йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Вӗсем хушшинче район пуҫлӑхӗсем те, чылай ҫул хурҫӑ утпа чупакансем те пур. Уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, ӗҫре тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума сӗнетӗп. Пурӗ республика 410 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ, ку пӗлтӗрхи чухлех. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов уйрӑмах комбайнерсемпе трактористсене тав тӑвать. Тепӗр чухне ҫумӑрсем пуҫланиччен ир те каҫ та ӗҫлеме тивнӗ-ҫке. Ҫӗрулми палӑртнинчен сахалрах пуҫтарса илнӗ, анчах ку иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсене чакарнипе ҫыхӑнман. Раҫҫейре туса илекен ҫӗрулмин 3 проценчӗ пирӗн тӑрӑхран. Ял хуҫалӑх ҫулталӑкӗ вӗҫленни лӑпланса лармаллине пӗлтермест, ҫӗр ӗҫченӗн канмалли кун та, уяв та ҫук. Чылайӑшӗ ака ӗҫӗсене хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев паян ҫӗнӗлле ӗҫлемеллине аса илтерет. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене тата фермерсене вӑл тыр-пул туса илессипе мар, выльӑх-чӗрлӗх тытассипе ытларах ӗҫлеме сӗнет. Сӗт, какай сутсан тупӑш пысӑкрах пулӗ. Ӑна валли вара фермӑсене ҫӗнетмелле. Ҫӗр ӗҫченне хӑй вӑйӗпе тума йывӑртарах кӑна, ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курмалла. Кӑҫал тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна 46 ҫын хутшӑннӑ, вӗсем пӗрер миллион илнӗ. Ҫемье ферми программа вара мӗнпур тӑкакӑн 60 процентне бюджетран саплаштарма май парать. Патшалӑх республикӑри 7 фермера 33 миллион тенкӗлӗх пулӑшнӑ. Унсӑр пуҫне мелиораци программине федераци шайӗнче ырланӑ. Халӗ хатӗрсене 60% йӳнӗрехпе туянма май пур. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫитес ҫулсенче те чакмӗ. Чи пӗлтерӗшли – ҫак майсемпе усӑ курмалла. Ҫанталӑк япӑххи чӑрмантарать, топливо хаклӑ, пахча ҫимӗҫ йӳнӗ. Ял хуҫалӑхӗнче татса паман ыйту тем чухлех. Апла пулин те ҫӗр ӗҫченӗсем пуҫ усса лармаҫҫӗ, тухӑҫ ӳстермелли майсем шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, халиччен ӳстермен культурӑсене акаҫҫӗ. Америкӑна хӑваласа ҫитмелле тата иртсе каймалла. 1956 ҫулта Коммунистсен партийӗн тӗп комитечӗн пӗрремӗш секретарӗ Никита Хрущев халӑх умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Сӑмах какай тата сӗт туса илесси пирки пырать. Ҫӗршывӗпех тӗш тырӑ вырӑнне куккурус акма хушнӑ. Аллӑмӗш ҫулсенче куккурус мӗнпур культура лаптӑкне шута илсен 15% йышӑннӑ. Америкӑра вара 35%, Австралипе Кӑнтӑр Америкӑра 30% таран. Совет Союзӗнче темиҫе ҫулта уйсене виҫӗ хут пысӑклатнӑ. 1959 ҫулта Хрущев Америкӑри Айова штатӗнче кукурузӑн гибридлӑ сорчӗсене ҫитӗнтерекен фермер патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн юхӑм тата вӑйлӑрах сарӑлнӑ. Кукуруза курӑк тата тыр-пул вырӑнне акнӑ. Ӑна ҫурҫӗр енчи регионсенче те ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Америкӑпа Канадӑран гибрид вӑрлӑх кӳрсе килнӗ. Кукуруз чӑн-чӑн хир патши пулса тӑнӑ. Кукуруз хӑрпӑкӗ, ҫӑкӑрӗ, кӑлпасси сутма пуҫланӑ. Ун пирки фильмсем ӳкернӗ, сӑвӑ-калав ҫырнӑ. 1960 ҫулта вара хаксем ӳснипе ют ҫӗршывсенчен вӑрлӑх кӳрсе килме пӑрахнӑ. Хамӑр патра кӑларнисем чылай ҫӗрте сивӗпе пӗтнӗ. Брежнев вӑхӑтӗнче кукуруз уйӗсене сахаллатма пуҫланӑ. Проект ӑнӑҫсӑр тесе йышӑннӑ. Ҫапах та уншӑн ҫимӗҫ пахалӑхсӑр пулма пӑрахмасть. 92% белок, 4-6% ҫу, 65-70% углевод. Унсӑр пуҫне вӑл А витаминпа пуян. Чӑваш Ен те ҫӗршыври юхӑмран айккинче юлман. Пирӗн артель колхозникӗсем 167 гектар ҫинче куккурус акрӗҫ, 50 гектарне алӑ вӗҫҫӗн. «Советская Чувашия» хаҫатӑн 1957 ҫулти пӗр номерӗнче пӗлтерет Элӗк районӗнчи «Победа» хуҫалӑх ертӳҫи Сергей Шлябин. Ҫапах та Чӑваш Енре куккуруса ун чухне те, халӗ те ытларах силослӑх акнӑ. Тӗп тӗллев аврине куккурус пуҫӗ чӑмӑртансан вырса илесси пулнӑ. Вӑрнар районӗнче вара Леонид Хрущев куккуруса ҫав тери пысӑк тимлӗх уйӑрса пит йӑнӑшман та теҫҫӗ. Кунта иккӗмӗш ҫул ӑна пӗрчӗлӗх акаҫҫӗ. Пӗлтӗр лаптӑк 400 гектарпа танлашнӑ. Унран 2100 тонна тыр-пул илнӗ. Унӑн уссине туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. 12-мӗш ҫулта эпир тырӑ ҫапса илтӗмӗр, 400 гектар, 2000 тонна ытла. Вот ҫавӑнпа итоги сысна саманчӗ 12-мӗш ҫулпа 13-мӗш ҫул тӑхӑр уйӑхпа танлаштарсан аш туса илесси 600 тонна ытла ӳссе пырать. Эпир рациона 20% майлӑ кукурузу включать тунӑ хыҫҫӑн ҫак прессам и сохранность пороса тоже лайӑх пулса пырать. Вот соду сиснет пур енчене. Пӗлтӗр пӗр гектартан 35 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан кӑҫал вӑл 70 центнерпа танлашать. Ҫӗнӗ комбайн туяннӑран халӗ пуҫтарса илнӗ чухне ҫухату ҫукпа пӗрех. Чи ӑнӑҫлӑ сорта суйласа иличчен темиҫе ҫул тӗпчевсем ирттернӗ. Ир пулакан «Рос» 145 килӗшерех панӑ. Ҫимӗҫ кӗске хушӑра пулса ҫитнипе ҫеҫ мар, тухӑҫ пысӑк пулнипе те. Технологие те алла илнӗ ӗнтӗ. Пӗр гектар ҫине 7000 вӑрӑ акаҫҫӗ. Ку 20 килопа танлашать. 110 градус таран ӑшӑнсан 5 сантиметр тарӑнӑшне акса хӑвараҫҫӗ. Проволочникран тата ҫумкурӑкран им-ҫам сапаҫҫӗ. Куккуруса ҫулма ытти тыр-пула пуҫтарса илнӗ хыҫҫӑн тухаҫҫӗ. Вӗтетнӗ авӑ ҫӗр ҫине выртсах юлать. Вӑл тутлӑхлӑ удобрени. Тыр-пула тӳрех типӗтме ӑсатаҫҫӗ. Кунта кӑҫал ятарласа ҫӗнӗ типӗтекен комплекс хута янӑ. Тыр-пул пуҫтарса илнӗ вӑхӑтра талӑкӗпех ӗҫлет вӑл. Пӗр сехетре 50 тонна типӗтет. Сухалакан ҫӗр лаптӑкне илетпӗр пулсассӑн, тӗш-тырӑ тухӑҫне илетпӗр пулсассӑн, кукурузӑна паян тырӑ валли пуҫтарса илеҫҫӗ ҫак уйра, ҫак хирте. Калама пулать, тухӑҫӗ пӗр гектартан 3 хут ытларах. Кормовой единица илетпӗр пулсассӑн, выльӑх апачӗ, выльӑха ҫитерни илетпӗр пулсассӑн, вӑл паянхи куна чӗре виҫине илессине, сысна ҫинче, шултра мӑйракаллӑ выльӑх ҫинче сӗт тунӑ чӗтре ытларах парать. Ҫавна шута илсе укҫа-тенкӗ ҫине хуратпӑр пулсассӑн, кунта тухӑҫӗ экономик енчен илес пулсассӑн, укҫа-тенкине хуратпӑр пулсассӑн, куҫӑнах курӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпӗ шанса тӑратӑп, чӑваш ял хуҫалӑх хресченӗсем хӑйсен психологисене улӑштарасса, ҫитес ҫулсенче ҫак кукуруза лаптӑксем пирӗн тата ытларах пуласса шанса тӑратӑп. Эпир ӗнтӗ хӑнӑхнӑ кукурузӑна силос ҫине пуҫтарса илмешкӗн, анчах вот тырӑ-пак типӗтсе йӗркеллӗ влажность ҫитерсе хурмашкӑн кунта, конечно, тӑкаксене те тумалла, но тӑкаки паянхи куна туни хӑйне хӑй каялла тупӑшпа ял хуҫалӑх ӗҫӗнче ӗҫлекенсене хӑйсенех кӑтартса парать. Ҫанталӑк сивӗтни те куккурусшӑн хӑрушӑ мар теҫҫӗ. Юр ҫӑвичченех пуҫтарма пулать иккен ӑна. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗлӗхе выльӑх-чӗрлӗх тытакан ытти предприятисене те алла илме сӗнеҫҫӗ. Ку результатсене ытӑ ҫитеретпӗр ӗнтӗ пӗтӗм районсем тӑрӑх. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекен пӗтӗм хуҫалӑх патне ҫитеретпӗр, хуҫалӑх руководителӗсем патне ҫитерсе каласшӑн. И тата питӗ кӑмӑллӑ, что ҫак вот Вурнарта ӗҫлекен ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем ҫак хӑйсен тӗслӗхне пытармаҫҫӗ. Ӑнасем уҫҫӑн кӑтартса параҫ ытти ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсене те. Мӗншӗн вӗсем каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗн руководителӗсем каласа панӑ тӑрӑх, кукуруза вӑррин выльӑхсене ӳстерме питӗ пулӑшать. Ӑна комбикорм тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна сыснасене те сысна ӳстернӗ чух пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Шултӑра мӑйракаллӑ выльӑхсене ӳстернӗ чухне те вӗсене кукуруза вӑрринчен авӑртнӑ ҫӑнӑхпа апат пӗр хутӑштарса комбикорм туса апат ҫитереҫҫӗ. Сӗт суса илес тухӑҫлӑхӗ те, аш-какай туса илес тухӑҫлӑхӗ те кукуруза ҫак ҫӑнӑхӗнчен тунӑ комбикормпа ҫитерме пӑрахсассӑнах тет, вӗсем каланӑ тӑрӑх чакать 15-20% патне тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ку тупӑшлӑ ӗҫ. Перекетлӗ тупӑшлӑ ӗҫ кӑна ытти районсенче те пирӗн малалла ҫак пурнӑҫа кӗртмелле тесе каласшӑн, йышӑнмалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла тесе каласшӑн. Кукуруза пӗрчӗлӗх кӑҫал Вӑрнар, Элӗк, Етӗрне, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче акнӑ. Вӑтамран тухӑҫ 49 центнер. Ҫутӑ, тирпейлӗ, хитре. Уҫырма ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен ялне хӑтлӑх кӗртме тӗллев лартнӑ. Вӗсен тӗслӗхӗпе ыттисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Уҫырма ял тӑрӑхне 4 ял кӗрет. Ҫӳп-ҫап пуҫтарассине кунта 2006 ҫултах йӗркеленӗ. Малтанлӑха пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫырмасене тасатнӑ. Илсе тухнӑ мӗнпур мусора хамӑр вӑйпа, депутатсен вӑйӗпе, администраци, садик работникӗсем, шкул работникӗсем пире пулӑшнӑ. Схема, тут тартарнӑ специальная пӗр схема временного складирования твердых бытовых отходов тепӗр. Ӑна пӗр согласовать тунӑ пулнӑ малтан санэпидстанцин белен Роспотребнадзорпалан. Ҫав схемӑпалан эпир специальный вырӑнсем тунӑ. Халӑхсем ҫанта илсе тухса хурса уйӑхра пӗр рейс тухса тӑнӑ эпир. Вот пӗлтӗрхи ҫул 500 кубла метр эпир мусор тухнӑ ял территорийӗнчен. 500 кубла метр тухнӑ. Особенно ҫуркунне вот субботниксенче мӗнсенче пирӗн ҫак субботниксене депутатсем лайӑх ирттереҫҫӗ. Вот улицӑне Ленинра Николай Юрий Николаевич вырӑнти депутат вӑл председатель женсовета пирӗн. Вӑл самый пӗрремӗш илсе тухать халӑхсене, унта питӗ дружно тухаҫҫӗ, вӗсем мусор пуҫтараҫҫӗ. Веҫ мӗнпур урама тасатса майласа хатӗрлеҫҫӗ. Уна кура ытти депутатсем те тухаҫҫӗ. Ну, ял халӑхӗ вӑл пирӗн ҫавӑн пек принято, что мункун ҫитес умӗн кашни ҫын хӑйӗн умне тасатать. Веҫ кӗреплесе тасатса мусора убирать тӑвать. Складывать тунӑ пулнӑ михсем ҫине, михсемпе тухса тунӑ тӑнӑ эпир. Вот кӑҫалтан пуҫласа эпир халь 2 февральте ӗнтӗ ҫак места временного складирования декеннисене пӗр веҫ ликвидировать турӑмӑр. Вывозить турӑмӑр ун чухне эпир 47 пӗр кунта 47 кубла метр хамӑр вӑйпа мусор тухрӑмӑр. Халӗ вара лавккара ятарлӑ хутаҫсем сутаҫҫӗ, 25 тенкӗ тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫӳп-ҫапа илсе тухассине ҫак хака кӗртнӗ. Уйӑхӑн юлашки эрне кунӗнче машина урамсем тӑрӑх иртсе михӗсене пуҫтарса тухать. Ҫынсем ҫӳп-ҫап хутаҫӗсене кил умне кӑларса хураҫҫӗ. Питӗ лаван, питӗ чаплӑ. Хаклӑ лармасть, хакӗпе питӗ довольны эпир. Питӗ лайӑх. Вот кашни хапха умӗнчен мусор мешокӗсене пуҫтарса кайни питӗ удобно вӑл пире. Ял ҫыннисем килӗштереҫҫӗ, мӗншӗн тесен урамсенче уже тасарах, мусорӑн пек йӑваланса ҫӳремест. Пурте тӑрӑшаҫҫӗ яма ҫав михӗсемпе. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫырма-ҫатрасене хӑйсем тӗллӗн тухса тасатакансем те тупӑннӑ. Валерий Тимофеевич хӑй те урампа пынӑ чухне хут е кӗленче выртнине курсан пӗшкӗнсе илетех. Ҫапах та ҫакна пурте ӑша хывма тӑрӑшмаҫҫӗ-ха. Пурте ӑнланасшӑн мар ҫак япалана. Вот хӑш-пӗр ҫынсем пурӑн, хӑшӗсем калаҫҫӗ, эпир килте ҫунтаратпӑр, апат пӗҫернӗ ҫӗре, выльӑх апатне пӗҫернӗ ҫӗре, ну все равно ведь кӗленчесем пур унта, банкӑсем пур унта. Вот пур ҫын та ӑнланасшӑн мар, что ли, тепӗр чухне пулать ҫавӑн пек, раз остановкӑсене пӑрахса хӑвараҫҫӗ, ҫул хӗррисене пӑрахса хӑвараҫҫӗ, ҫырма пуҫне те кайса пӑрахкаласа хӑвараҫҫӗ. Вот ҫавсемпе кӗрешетпӗр эпир, ӑнлантаратпӑр, конечно. Ну халь кӑҫал каллех ҫӗнӗ йывӑрлӑх тухса тӑчӗ. Ӗлӗк, например, эпир ҫав япаласене ҫырмара тупанды. Михӗре все равно мӗн те пулсан палли пур. Кош килтен мусор тухса патни, хаҫат татки те пур. Мӗн те пулсан, ҫыру татки мӗн те пулсан паллӑ пур. Вот ҫавсене фотографировать туса эпир хачин участковыйне панӑ. Участковый статья 10 баллан по благоустройству протокол ҫырнӑ ҫавӑн ҫине. Кайран районти административный комиссине ярса панӑ. Вот паянхи куна участковый уполномоченныйсем ҫав ӗҫе тӑваймаҫҫӗ. Халь вӗсем содержание, нарушение правил содержания собаксене, ҫак мусор пӑрахассисене, если хачин участковыйсем протокол ҫырнӑ пулсан, халь ҫавна тума пултараймаҫҫӗ. Халӑх ҫавна сисрӗ те уже юлашки вӑхӑтра пӑртак нахаллана пуҫларӗ, ытларах мусорсене пӑраха пуҫларӗҫ. Ну, пирӗнтен ыйтаҫҫӗ ҫав япалана. Роспотребнадзор килсессӗн, мусор пулсассӑн, наказать тӑваҫҫӗ пире. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑл ӗҫпе кӗрешес пулать. Шкулсенче, вот линейкӑсенче калатпӑр эпир, что учительсем классенче ӑнлантараҫҫӗ ачасене мусор ан пӑрахса хӑварӑр тесе. Ну мужиксене нимле ну, ӑнлантарма ҫуккӑ. Машинпа пырать, вот хулара та куран, ялта та куран тепӗр чухне пирус пачкине уҫать те кӑларса пӑрахать. Эпна исе, если ҫаврӑнса килет пулсан, эпна шоферне чарса ҫавӑнта тыттарса кун пек ан ту деп, сана ача чухне куна вӗрентмен тесе калап, ӑнлантарап. Ну, ӑнланаҫҫӗ. Тӗпчиксен те куҫ курмасть. Чылайӑшӗ ялсенче каҫсерен сӗм-тӗттӗм пулнине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Уҫырма ялӗнче ҫак ҫитменлӗхе те пӗтерме тӗллев лартнӑ. 2006 ҫулта эпир эп ӗҫле пуҫланӑранпа ӗнтӗ Уҫырма ялӗнче счетчиксем ларта пуҫларӑмӑр уличное освещение валли. Лартнӑ пулнӑ 5 счетчик, вӗсем коробкӑпалан ӗнтӗ, вӗсене пирӗн ҫутса тӑнӑ депутатсем. Определенный депутат, ответственный ҫын тӗттӗм пулсан ҫутнӑ та, 10-11-сенче сӳнтернӗ. Тепӗр чухне ирчченех ҫунтарнӑ ӗнтӗ. Но вот пӗлтӗртен пӗленнӗ пӗр халь урӑхла методпа ӗҫле пуҫларӑмӑр, потому что свет питӗ нумай ҫунать, экономи ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та эпир лартрӑмӑр ҫак 5 счетчик ҫине те реле времени тесе. Вӑл ҫак реле времени автоматически вӑл таймер. Ҫутатпӑр, например, тӗттӗмленсен пиллӗкре или улттӑра, каҫпа 11-ччен ҫунтаратпӑр. Пӗр урамӗнче, Канашская Ленина урамӗнче 11 ҫутчен, потому что вӑл центральный урам, унта ытларах ҫунтӑр тесе 11 ҫутчен ҫунтаратпӑр. Ирхине вара 5-6-ра ҫутатпӑр та, ҫутлать хӑех автоматически, и ирхине 7-7 ҫуртчен. Вот халь как раз пирӗн халь ООО «Энергомонтаж» стройпалан договор турӑмӑр. Халь тата тепӗр ҫӗнӗ урамсене лартасшӑн. Виҫӗ счетчик, фактически счетчикӗсем пур ӗнтӗ, плафонӗсем пур, баланс ҫине илмен. Ҫак мӗн ҫак щитоксем ҫине лартатпӑр реле времени каллех. Вот тепӗр эрнинчен вӗсем ӗҫле пуҫлаҫҫӗ. Дополнительно лартатпӑр тепӗр 21 плафон. Вӗсем 150 ваттлисем. И чтобы пӗтӗм яла обеспечить тутӑр теппӗр. Ял ҫыннисемшӗн ҫакӑ тӳлевсӗр. Уҫырма 700 киллӗ. Ҫутӑ ял тӑрӑхне уйӑхсерен 3-4 пин тенкӗ кайса ларать. Мускавра ҫуралса ӳснӗ Татьяна Кобзева яла пурӑнма куҫсан та ҫухалса кайман. Хӑйӗн чун киленӗҫне профессие ҫавӑрнӑ вӑл. Йытӑ питомникӗ йӗркеленӗ. Канаш районӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Туркмен алабайӗ авалхи йытӑ ӑрачӗ. Пирӗн пата пӗр улшӑнмасӑр тенӗ пек ҫитнӗ вӑл. Алабай ӑрачӗ 3-6 пин ҫул каялла Кӑнтӑр Азире йӗркеленнӗ теҫҫӗ. Тӗрӗк халӑхӗсем вырӑнтан вырӑна куҫса ҫӳренӗ. Йытӑ кӗтӳ кӗтме пулӑшнӑ. Ҫынсене тискер чӗрчунсенчен, тӑшмансенчен сыхланӑ. Селекци ҫав тери ҫирӗп пулнӑ. Чапансем темиҫе йытӑ тытайман, чи ҫирӗпписене ҫеҫ хӑварнӑ. Хӑравҫӑ тата наян чӗрчунран ҫийӗнчех хӑтӑлнӑ. Кун хыҫҫӑн вара ҫут ҫанталӑк тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивнӗ. Йытӑсене кӑкарчӑкра усраман. Территори чиккине вӗсем хӑйсемех палӑртнӑ. Ҫак вырӑна никама та пыртарман. Татьяна ачаранпах килте йытӑ пулнине хӑнӑхнӑ. Анчах алабайпа тӗл пулсан пӗр иккӗленӳ те юлман. Шӑпах ӑна усрас кӑмӑллӑ вӑл. Татьяна мӑшӑрӗ Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Ачча ялӗнчен. Кунта пурӑнма куҫсан ҫӗршывӑн тӗп хулинче ҫуралса ӳснӗ Татьяна ҫухалса кайман. Ял пурнӑҫне хӑнӑхма тӗллев лартнӑ. 2002 ҫулта Аччикасси питомник йӗркеленӗ вӑл. Ку та ӑнсӑртран пулнӑ. Хӑй патне йытӑ тӗсӗн элити, урӑхла каласан туркмен чемпионӗсен тӑсӑмӗ лекнине пӗлсен ӑна ӗрчетме тӗллев лартнӑ. Ҫурасене сутма вара шел пулнӑ. Паян питомникре 50 ытла йытӑ. Ӗрчетнӗ чухне чӗрчунӑн темиҫе ӑрӑвне тӗрӗслет Татьяна. Ӑнсӑртран ҫуралнӑ ҫурасем ҫук кунта. Таса ӑратлисем ҫеҫ. Кун пек чухне алабайӑн тулаш илемне те, характерне те шута илеҫҫӗ. Ҫавна май ӑрат тасалӑхне упраса хӑварма май пур. Ҫавӑнпа та Татьяна кашни йытӑн темиҫе ӑрӑвне пӗлет. Тип хирсенче пурӑннӑран алабайсен хӑйне евӗр енсем аталаннӑ. Вӗсем чӑтӑмлӑ, нумай ӗҫмеҫҫӗ тата ҫимеҫҫӗ, пӗрмай тӑшмансемпе кӗрешме тивнӗрен вӑйлӑ, хӑрамаҫҫӗ. Ҫак енсене паян та упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Йытӑ кӑмӑлне паян чемпионатсенче, ҫапӑҫусенче тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗр йытӑ теприне юн тухиччен кӑшлани пӗлтерӗшлӗ мар. Ринг ҫине тухакан йытӑ сас кӑларчӗ-тӗк, хӑлхисене е хӳрине усрӗ-тӗк ҫийӗнчех выляса янӑ тесе пӗлтереҫҫӗ. Алабай шанчӑклӑ хуралҫӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл нихӑҫан та ҫынна тапӑнмасть. Ҫакна Татьяна ҫийӗнчех ҫирӗплетме сӗнет, мана йытӑсем патне кӗме ирӗк парать. Паллах, ял ҫыннисемшӗн кун пек питомник хута кайни кӗтменлӗх пулнӑ. Малтанласа шиклентернӗ те, йытӑсем вӑрман ҫывӑхӗнче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ, кӗтӗве тапӑнасран хӑранӑ. Никама та сиен кӳменнине курсан вара лӑпланнӑ. Халӗ килӗсенче алапай тытакансем те пур. Ҫитменнине ҫак питомнике пула Ҫӗнӗ Ачча пирки Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче, ют ҫӗршывсенче пурӑнакансем те пӗлнӗ. Ачча касси Раҫҫейри ҫеҫ мар, тӗнчери чи пысӑк питомниксенчен пӗри шутланать. Кун йышши 20-рен ытла мар. Ҫурасене Татьяна качака сӗчӗ ӗҫтерет. Вӑл йытӑ амин сӗтне ҫывӑх иккен. Пысӑккисем вара пит нумай ҫимеҫҫӗ. Кашнине кунне 1 кило какай, 300 грамм пӑтӑ кирлӗ. Апла пулин те темиҫешер тонна аш тата кӗрпе туянма тивет паллах. Кӑнтӑрла алабай ытлашши сас памасть. Вӗрсе вӑл хуҫине сывлӑх сунать е хӑрушлӑх пуррине систерет. Каҫсерен вара унран шанчӑклӑ хуралҫӑ ҫук тет Татьяна Кобзева. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.